Aḥezzeb mgal uvirus Covid-19. Coronavirus ileḥḥu s lemɣawla gar yimdanen. Amek ara nẓer ma yella amdan yesɛa coronavirus? Tawla, tusut, taqqaft neɣ aneffes s ccedda. Ẓer imsejji ɣef zik lḥal. Iwakken ad tḥuddem ɣef yiman-nwen mgal coronavirus, ssirdet ifassen-nwen s ṣṣabun neɣ s uselyem aman ixesman. Qqimet deg uxxam. Ma yella tesɛam tusut neɣ aɛḍas, sxedmet afatas n lkaɣeḍ, ssirdet ifassen-nwen imir, neɣ ɣummet imi d wanzaren-nwen. Ur tteṭṭfet ara imdanen yeṭṭfen avirus. Ma yella teṭṭfem deg yisemtar-a, d aḥraz neɣ d aseḥbiber i kenwi d wid i wen-d-izzin. Azul fell-awen wid d-yettwalin TQ5. Ahat akka Leqbayel llan di yal tama n umaḍal. Nekni di TQ5 ad sen-nefk awal i Leqbayel yakk anda ma llan. Ass-agi tettunefk-aneɣ tegnit i wakken ad nemlil d yiwen Uqbayli i yettɛicin di tmurt n Costa Rica 30 iseggasen aya. D aprofesseur di tesdawit dinna. Ad t-ǧǧeɣ kan akkagi ad d-yemmeslay ɣef yiman-is akked d acu t-yewwin ɣer dinna. Ad s-iniɣ, i Naṣer Wabu, azul fell-ak. Azul fell-am a Jeǧǧiga, ɛṭikem ṣṣaḥa, tanemmirt d tameqqrant imi i yi-d-tessiwleḍ, aql-akem dagi di lbiru-inu, mreḥba yes-m. Uqbel ad d-hedreɣ amek i d-ruḥeɣ ɣer dagi, ɣer tmurt-agi n Costa Rica, bɣiɣ ad rreɣ tijmilt i kemmini i wayen umi txeddmeḍ, ad m-iniɣ tanemmirt akked l'équipe-nwen. Walaɣ tesɛam ciṭuḥ n ttawil, wellah ar iferḥ wul-iw aṭas, aṭas. Imi walaɣ ayetma di tmurt n Kanada, xeddmen s wul-nsen, s wul zeddigen, kemmini diɣen tikit, et à travers toi, bɣiɣ ad rreɣ tajmilt i teqbaylit, i tmeṭṭut taqbaylit, axaṭer d nettat i d ajeggu, mačči d ajeggu n wexxam kan, d nettat i d ajeggu n ddunit, d nettat i d yemma-s n ddunit, d nettat i ijemɛen agerruj n yidles-nneɣ. Wellah am t-id-iniɣ meḥsub akkagi deg wul-iw, à travers toi, walaɣ akk tilawin-nneɣ yellan di tmurt, neɣ aql-aɣ nruḥ am ibawen ɣef lluḥ mkul yiwen anda yella. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas ɣef lehdur-agi-inek. Voilà, ma d agla amek i d-ruḥeɣ ar Costa Rica. Uqbel ad yi-d-tiniḍ amek i d-truḥeḍ, tamurt n Costa Rica, ma tesfehmeḍ-aneɣ-tt-id, d tamurt tamecṭuḥt tezga-d di l'Amérique latine, daɣenni d tamurt anda i ttruḥun aṭas, aṭas les visiteurs neɣ les touristes. Am iniɣ, tamurt n Costa Rica d tamurt d tamecṭuḥt, walakin tesɛa tiktiwin meqqrit. D yiwet tmurt yesɛan 5 imelyan imezdaɣen di Marikan talemmast, maca deg useggas 1948 xedmen yiwet lḥaǧa ulac akk tamurt i tt-ixedmen. Ils ont aboli l'armée. Nnan-as nekkni l'armée ur tt-neḥwaǧ ara, ndéclarer lehna i tmura n wiyiḍ, ur nettaweḍ yiwen, ad ken-ihdu Rebbi ur d-ttawḍet ara. Deg wass-nni ar ass-agi, tamurt-agi tettɛici kra n les valeurs, la valeur-nnes tameqqrant talwit, la paix, la valeur-nnes tis snat, le dialogue, d tamurt meḥsub, nekkini, deg wasmi ḥusseɣ iman-iw meḥsub amacki d yiwen deg-sen, 30 sna iseggasen-agi lliɣ tura dagi, tamurt d tamecṭuḥt, maca tesɛa aṭas n les touristes, mačči kra maḍi, waḥed 4 neɣ 5 imelyan i d-yettruḥun i useggas. D tamurt n lehna, d tamurt n lehna, yiwen ur yettawaḍ yiwen. Asmi d-iruḥ Jean-Paul II ar dagi, les années 80, ḥka-yi-d yiwen yellan yid-s, yenna-k, au deuxième jour, ḥusseɣ belli tamurt-agi tella deg-s tilelli. Axaṭer Jean-Paul II lweqt-nni, les années 80, yettruḥu ɣer tmura nniḍen anda yewweḍ ad ttcetkin fell-as, ad s-qqaren ḥeqren-aɣ, ttruḥun-d les indigènes ḥeqren-aɣ dagi. Walu, yiwen ur d-yewweḍ ɣur-s ad s-yini ɛawen-aɣ deg waya neɣ d waya, axaṭer, c'est-à-dire, nekkini ttḥussuɣ dagi la valeur, tilelli, ḥemmlen tilelli aṭas, aṭas, lɣaci n dagi. Hata tura ur sṭuqqut ara ɣef wawal, ayen i d-testeqsiḍ a wetma, ad kem-in-wajbeɣ. Ini-yi-d ihi, amek i k-d-tusa tikti, neɣ amek armi truḥeḍ ɣer dinna, xaṭer mačči, c'est pas une destination commune, neɣ? Ah, wagi tura, ilaq ad d-ḥkuɣ un souvenir, lliɣ qqareɣ i tmesdawit n la Sorbonne, lliɣ qqareɣ la philosophie, tafelsafit. Yiwwas, l'après-midi akkagi, walaɣ yiwet teqcict, waḥed 30 sna yemken di leɛmer-is, s ucebbub-is d aberkan, hedreɣ-as s trumit, nniɣ-as: "N wansi-kem kemmini, n Lezzayer neɣ n Merruk?" Tenna-k: "Ur lliɣ d tazzayrit, ur lliɣ d tamerrukit, nekkini n Costa Rica." Nniɣ-as: "A yemma, tura ḥṣiɣ akk n wansi-tt." Dɣa deg wass-nni imi ruḥeɣ zeɛma qqareɣ ɣef Costa Rica, anda tella, a sidi. Finalement, bac ad ken-kecmeɣ ara akk ɣer les détails, nruḥ-d ar dagi en vacances. Asmi d-wwḍeɣ ɣer dagi, streḥben yis-i, mačči d kra maḍi maḍi, tawacult-is. Baba-s yenna-k: "Keččini aql-ak dagi d yiwen am mmi." Dɣa uɣaleɣ ɣer Fransa, xedmeɣ tabalizt, nniɣ-as ad ruḥeɣ ɣer tmurt-agi. Yerna daɣen yella yiṭij, yella aseggas kamel, la température telha, tamurt tecbeḥ, dɣa tenniḍ-as acu ara xedmeɣ ma uɣaleɣ. Ila wayen nniḍen diɣ, tikit ila leqder. Ttqadaren, qqaren-ak, yenna-yak yiwen ufiluẓuf allemand, Kant, yenna-as: "Sur nous-mêmes, il vaut mieux ne pas en parler." Yiwen ur d-yettmeslay ara ɣef yiman-is. Maca tamurt-agi, aṭas n lberrani i yellan, mi d-iruḥ yiwen yeɣra acemma, sterḥiben yines, ttaken-as leqder. I leɛmer i walaɣ yiwen, ḥaca s unexzur, isaked-iyi-d s wayen ifuḥen. Deg wasmi naturaliziɣ tura, je suis fier d'être costaricain, c'est-à-dire je suis un Kabyle algérien, je garde toujours, je suis fier de mon amazighité, de ma kabylité et de mon algérianité. Ad twaliɣ ar deffir-k drapeau amaziɣ akked Maɛtub Lwennas ar deffir-k. Donc tettcaɛcaɛ taqbaylit-ik, ɣas akkagi tbeɛdeḍ aṭas fell-as. Taktabt-agi d taktabt n Yusef Zirem. Amyaru-nni yettɛicin di Fransa, ḥemmleɣ-t mliḥ, Yusef Zirem, yettaru tiktabin, meḥsub d taktabt lɛali, wagi yellan diɣen dagi kif kif, n Yusef Zirem, Histoire de Kabylie. Il a beaucoup, beaucoup apporté. Voilà, donc, nekkini d ccix dagi, meḥsub d ccix i tmesdawit n Costa Rica, bdiɣ sɣareɣ la philosophie, umbeɛd xedmeɣ diplôme nniḍen, sɣareɣ di antikit tarumit, yakk d la littérature n Fransa akked francophone, timura nniḍen francophone. Voilà, d acu, 30 sna iseggasen ayagi tura dagi. Daɣenni tameslayt, les Costa Rica, l'espagnol. Tutlayt n Costa Rica d l'espagnol, maca sɛan tutlayin, les indigènes, sɛan lbribri, sɛan waḥed 14 tutlayin nniḍen, maca mecṭuḥit, c'est-à-dire ur llin ara aṭas n les indigènes dagi. Mais ttqadaren-ten, c'est-à-dire sɛan amkan-nsen, sɛan ṛṛadyu-nsen, sɣaren tutlayt-nsen, ama sɣaren-tent, c'est-à-dire ur ten-ḥqiren ara akken am tmura nniḍen. Axaṭer llan kra n tmura dagi di Marikan, meḥsub talemmast, akka am Guatemala, akka am Guatemala, les Mayas Quiché ttwaḥeqren msakit mliḥ mliḥ. Ruḥ ɣer Guatemala, izmer lḥal ad tafeḍ ṣṣeḥḥin ad meslayen s tutlayt-nsen. Nekkini meḥsub yewwi-yi wul-iw anda waliɣ un indigène, parce que nekkni d des indigènes. Nekkni des autochtones. On est fiers de dire belli on est des autochtones. Mais ad tafeḍ, ad s-iniɣ amek i s-teqqarem tura i wass-agi n Maya Quiché, ad k-d-yettarra s tesbanyulit, akin ur ssineɣ ara. Axaṭer ḥeqren-ten aṭas, aṭas. Dagi Costa Rica xaṭi. Di tmurt n Mexique diɣen kif kif, llant 32 langues, akken ma llant, llan kra imukan meḥsub ad truḥeḍ ar Chiapas, neɣ anda ad tafeḍ la plaque commémorative tekseb s tesbanyulit, s tegnizit, yakk d la langue régionale. Tanemmirt aṭas imi ɣ-d-tefkiḍ akkagi amezruy ɣef tmura-yagi, imi aṭas deg-neɣ ur t-issinen ara. Tura bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ amek adabu-yagi n tmurt-agi, imi di tallit-agi n Covid-19 i nella, amek i yejjiri la pandémie-yagi dinna di Costa Rica? Di tazwara, ad m-iniɣ belli le premier cas, le cas amezwaru, yewweḍ-d ar dagi ass n 6 di meɣres. Iɛedda wagur ayagi. Imir dagi sɛan yiwet la commission, qqaren-as la commission des situations d'urgence, axaṭer llan les ouragans, llan, tella-d diɣen tikit les épidémies nniḍen, tin n SARS en 2003, tin H1N1 en 2010, donc sɛan l'expérience. Akken kan i d-iwweḍ le premier cas, xedmen une commission de haut niveau, anda yella le ministre n ṣṣeḥḥa, d ṭṭbib, et c'est un épidémiologiste. D bnadem lɛali, meḥsub yelha aṭas, aṭas. U yeqqar-d tidet i lɣaci, c'est-à-dire mi ara s-steqsin les journalistes, axaṭer ḥṣiɣ tura les journalistes yella mi steqsayen aṭas. Netta ad s-yini ur ḥṣiɣ ara, mais mi ara tfak, hata wacu ssneɣ, hata wacu ẓriɣ. C'est tout, je suis médecin avant tout. Imir deg wass-nni, heggan-d akk imukan, meḥsub heggan-d isbiṭarat publics, heggan-d imukan. La commission-agi mkul ass ɣef 12 xedmen-d un rapport, une conférence de presse. Ass-agi tura wwḍen 655 cas, mmuten xemsa les cas. Hada ma kan. U xeddmen diɣen tikit yiwet lḥaǧa telha aṭas, aṭas. Mi ara yili yiwen le cas, axaṭer dagi on est au stade 2 de l'urgence nationale, on est au stade 2. C'est-à-dire, acu d lmeɛna, steqsaɣ yiwen ṭṭbib uqbel l'émission-agi, axaṭer nekk mačči d ṭṭbib, bac ur d-qqareɣ ara kan agi des choses en vain, acu d lmeɛna-s, yenna-yak quand on est en stade 2, mi ara yiwen le cas, ilaq ad nadi akk lɣaci wukud iɛedda, anda iɛedda, wukud imeslal, aniwer iruḥ kra, bac ad sen-nessiwel i kul ad qqimen en quarantaine au cas où. Alors, pour l'instant, on est en stade 2, mazal ur newwiḍ ara stade 3. Mais mi newweḍ ar stade wis tlata, on va arriver. Le ministre yenna kan, on va arriver. Yenna-k ur skiddibeɣ ara fell-awen. Acu iselken tura tamurt-agi, c'est-à-dire, ma twaliḍ akk comment ça se vit di l'Amérique latine, di Lmeksik, ḥaca d l'Argentine yakk d Chili, yal tamurt tettsekkik akkagi weḥd-s. Akka am l'Europe, kif kif. Twalaḍ di l'Europe, asmi tebda l'Italie, ǧǧan-tt weḥd-s. Ttun-tt ikul. Umbeɛd tuɣal ar l'Espagne, umbeɛd attan tura di Fransa, attan mkul yiwet tmurt tejbed ɣef yiman-is. Dagi kif kif. Le Mexique, il prend pas les choses au sérieux. Nicaragua, kif kif. Dagi Costa Rica, xas ini fetḥen, ɣelqen akk les frontières, ḥaca win, meḥsub aberrani ara yeffɣen ad iruḥ s axxam-is ur d-ittuɣal ara, neɣ win izedɣen dagi ad d-yuɣal. Sɛan, amek i s-qqaren, la Caja Costarricense de Seguro Social, c'est une espèce de caisse d'assurance qui est universelle. Yal yiwen yesɛa l'assurance dagi, ama igellil, ama nniḍen. I tesdawit ad llan kra les ingénieurs, meḥsub les ingénieurs en arts plastiques, les ingénieurs mécaniques, atan la d-xeddmen un respirateur, pas cher du tout, du tout, du tout. Dans la même université, il y a un centre de recherche, ils font des expérimentations très, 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 très poussées, des expérimentations sur les chevaux. Axaṭer, ils ont déjà fait des antidotes à ssem izerman. Sɛan un centre dagi de recherche meḥsub de renommée internationale. I tura la xeddmen des expériences, des expérimentations. Nnan-ak yezmer lḥal 10 waguren neɣ 15 waguren, yezmer lḥal ad d-afen lḥaǧa dagi. Ça fait partie de 70 laboratoires à peu près qui travaillent de par le monde. Et annect-agi meḥsub yella ciṭuḥ l'espoir. D ameɛna, lɣaci d acu ugaden? Ugaden ad teffeɣ temsalt-agi i lkuntrul. Axaṭer ma twaliḍ timura am les États-Unis, timura n Fransa, timura yesɛan ttawilat akter, ur zmirent ara. Ihi tura dagi meḥsub le confinement-agi neɣ lḥebs-agi à ciel ouvert, nekkini tura 33 n wussan-agi ur ffiɣeɣ ara seg uxxam. Mi ara lbanka sɛiɣ tagi, tettwaxdem dagi, c'est-à-dire tagi tettwaxdem dagi local, on n'a pas besoin d'aller en Chine bac ad tt-nexdem. Snat ssmanat nesɛa presque, mačči pour les chirurgiens, meɛna tesɛa 90% de protection. Protection. C'est lavable neɣ C'est lavable quelques jours. C'est lavable, waḥed 10 akken imari. Mais ur nettruḥ ara, c'est-à-dire ur neḥwaǧ ad nruḥ la supermarché, la livraison à domicile. Ma teḥwaǧeḍ les médicaments et la pharmacie, ad sen-tessiwleḍ ad k-tt-id-awin ar da. Nekkini akked tmeṭṭut-iw, c'est-à-dire zik uqbel le Covid-agi, ur nettruḥ ara ad d-naɣ lfakya, c'est un agriculteur i d-ittruḥun ɣur-neɣ, Mkul ssmana ad d-yini acu yesɛa, on lui fait une commande complètement bio, 100% bio. Umbeɛd nuɣ tanumi, ɛeddan s 5 snin neɣ 6 snin-agi, ur nsett ara les produits un peu contaminés. Vous êtes gâtés, hein. Qqaren-ak, New York, you are what you eat. Exactement. Alors, nekkni tura ma twaliḍ tura tamurt ɛaceɣ i Marikan, i New York, ɛaceɣ 8 n wagguren, les années 80, ad twaliḍ tura la mortalité ɛyayet dinna, tuli mliḥ. Axaṭer il y a beaucoup d'obésité, il y a beaucoup de mauvais alimentaires. Ad twaliḍ tura meḥsub, c'est très facile, ad ruḥeɣ kan ad ɛeddiɣ dihin, ad d-aɣeɣ une lasagne neɣ une pizza, ad tt-uqmeɣ ɣer le four micro-ondes, quelques secondes, elle est prête. Meɛna c'est du poison. C'est pas bon. Voilà, c'est très bon, c'est très mauvais, malheureusement. I keččini, d aprofesseur akkagi di tesdawit, tettakeḍ akka les cours-inek, yettkemmil tɣuri neɣ tḥebsem? Ah, tura dagi, di 4 n mars, xas ini ass n 4 n mars, uqbel l'État ad yexdem, axaṭer l'université tesɛa l'autonomie, meḥsub weḥd-s, dépend pas du ministère. Xedmen un accord belli les cours ad kemmlen en ligne. En ligne. En ligne. Umir nekkni, illa mi nxeddem xas ssebt, nella ass lḥedd, axaṭer inselmaden, akka i sen-qqaren, inselmaden illan izedɣen, les étudiants, illan izedɣen anda yebɛed lḥal, yezmer lḥal ur sɛin ara ttawil, ass n letnayen, neɣ ass-agi tameṭṭut-iw, par exemple, il y a 2 heures, temmeslay nettat d les étudiants-ines. Donc, tamesdawit-agi, UCRS qqaren, tesɛa 40000 inelmaden, ma d lecyax akked ixeddamen 10000. Meḥsub, c'est une université très prestigieuse, hein, c'est yiwet tmurt meḥsub iḥemmlen l'investissement et l'éducation aṭas, aṭas. Yenna-yak yiwen lberzidan dagi, et les années 40, yenna-yak les soldats-nneɣ nekkni, c'est des professeurs. D wigi i d les soldats-nneɣ. D ayen illan. Akken i ilaq ad tili temsalt. Welkan, finalement, j'ai vu, meḥsub, lɛerḍ d nutni i d iǧadarmiyen. Tmurt-agi d lecyax. Atan waqila tefkiḍ-aneɣ-d ṛṛay ad nruḥ akk ar dinna, f akka d-thedreḍ akka. Merḥba, ansuf yes-wen. Comme llan aṭas les Canadiens dagi, les touristes. Les touristes, ẓriɣ. Les retraités, llan aṭas. Acu tura ssawlen-asen-d, ssneɣ kra, ssawlen-asen-d wid illan provisoire, nnan-asen akk ad ruḥen ar dihin. Mass Naṣer, ayen i ɣ-d-iwwin ass-agi i wakken ad nexdem tadwilt-agi, d yelli-k, d taṭbibt, txeddem akkagi di sbiṭar di London, di l'Angleterre, yeṭṭef-itt le Covid-19-agi. Tzemreḍ akkagi ad ɣ-d-teḥkuḍ tadyant-agi? Tagi tura tuciḍ yiwen ltam iwɛer ciṭuḥ, axaṭer, c'est-à-dire, nekkini yiwet yelli kan i sɛiɣ, d taṭbibt, teɣra dagi, imir truḥ, asmi tkemmel dagi 7 snin n leqraya, truḥ à la Finlande, texdem maîtrise, imir truḥ diɣ tikit à Londres, tura attan txeddem di l'hôpital, u teqqar txeddem la spécialité dinna, tgerrez. Yiwwas, ɛeddan tura 4 smanat-agi, tenna-yi-d: "Ah oui, baba, je me sens pas bien." Nniɣ-as: "Acu tesɛiḍ?" Tenna-k: "A weddi, waqila d le Covid. Meɛna ilaq ad nerju le test." Mais imi d taṭbibt meḥsub, tenna-k ɛla ḥsab n wakken walaɣ nettat yakk le petit ami wukud tettɛici, tenna-k ɛla ḥsab n wakken walaɣ akkagi, 90% c'est le Covid-19. Mais ad nerju le test. Nniɣ-as ad nerju, imir nniɣ-as: "A weddi, tura ma d wagi tura, d acu ara txedmeḍ?" Tenna-k: "Je souhaite que ce soit cela." Nniɣ-as: "Amek armi?" Tenna-k: "Axaṭer tura, c'est-à-dire, ma d agla uḍneɣ, zemreɣ ad, je vais acquérir quelque immunité, i wakken ad ruḥeɣ ad thellaɣ ɣef wiyaḍ." Imir, asmi d-iwweḍ le test-nni, tekteb-iyi-d un message ṣṣbeḥ dagi, meḥsub ɣef 4 n ṣṣbeḥ, kkreɣ-d akken, je sais pas, mais kkreɣ-d weḥd-i kan akkagi, ssakdeɣ le message, tenna-k: "Papa, c'est positif." Dɣa imir ssawleɣ-as, normalement, kemmini, ẓriɣ tesɛiḍ, tenniḍ-iyi-d tesɛiḍ mmi-m yakk d yelli-m, ad ten-iḥrez Rebbi, 19 n sna, wa 22 n sna. Normalement, mi ara k-d-issiwel mmi-k neɣ yelli-k, akken a baba neɣ a yemma aql-i uḍneɣ, ad afgeɣ i l'avion, ad ruḥeɣ ɣur-s. Voilà. Alors, aṭṭan-agi yekkes-aɣ lmaḥebba. Bessah. Voilà. Akka, ahat yiwen, non, c'est très dur, ḥulfaɣ s iḥulfan-agi i tḥulfaḍ akkagi keččini. Meɛna ahat ma yella yiwen ihlek ad tṣebreḍ akka cwiya, mais llan akkagi wigad umi mmuten imawlan-nsen, wigad immuten, wigad ɛzizen fell-asen, ur zmiren ara même pas ad ruḥen, akka d-nniɣ, ur zmiren ara même pas ad ṭṭfen l'avion ad ruḥen. Ad sen-yefk Rebbi ṣṣber i irkelli wigad-agi tḥuza temsalt. Yuɣal tuɣa ɣer lxedma, mais yella di antikit, c'est-à-dire ses beaux-parents, atna di la Belgique. Yenna-k winna nekkni aql-aɣ i ssaɛa bac ad nruḥ ar mmi-tneɣ, meḥsub aql-aɣ ssaɛa dagi à Londres, mais ulac acu ad s-nexdem, c'est-à-dire ur tezmireḍ ara même pas ad truḥeḍ, c'est recommandé de ne pas y aller. I ccɣel-agi meḥsub iwɛer mliḥ mliḥ, iwɛer mliḥ mliḥ, axaṭer normalement mi yuḍen yiwen en convalescence, iḥwaǧ-ik, xas tu peux rien faire, mais un câlin, une petite caresse, quelques mots, ad tiliḍ rrif-s, ad s-d-txedmeḍ latay, c'est déjà beaucoup. Mais tella di antikit yiwet d taṭbibt di Madrid, d tameddakelt-is mliḥ mliḥ, truḥ-d ar dagi texdem en échange, kif kif, elle a eu le Covid. Di antikit meslayeɣ yid-s, imawlan-is llan waḥed à 40 kilomètres de Madrid, ulamek ur ttruḥun ara ɣur-s, acu i Madrid meḥsub mačči kif kif, mkul ass isawal-as psychologue, isawal-as ṭṭbib, teqqim 14 n wussan deg uxxam, asmi teḥya, ur teḥya ara mliḥ, c'est-à-dire même 14 n yum, 19 n yum, mazal la fatigue aṭas, aṭas, aṭas. Asmi i tuɣal ar sbiṭar, tesga-yi-d kra n les vidéos, les images, ay ma tettruḍ. C'est-à-dire ṭṭebbat akk qqimen akken en ligne, ils l'applaudissaient. U nettat tefreḥ mliḥ, tenna-yas tura dayen ḥliɣ, je vais m'occuper des autres. C'est un métier admirable, le métier des médecins. Ad farṣeɣ tagnit i wakken ad sen-nini i le personnel soignant-agi di le monde entier, di yal tama, tanemmirt-nsen, aql-aɣ, amek ad d-iniɣ, on apprécie justement ce qu'ils font pour nous en ce moment. D ayen kan ara d-yini bnadem, surtout ma tesɛiḍ-ten akkagi deg idammen, ad ten-twaliḍ, en espagnol on dit compromiso, l'engagement, l'engagement i sɛan, aḥmal i ḥemmlen lxedma-nsen, meḥsub ça force l'admiration. Walaɣ di antikit kra n tmurt neɣ ilaq ara ad tt-nettu di Bgayet, di Tigzirt, walaɣ kra n les témoignages, wallahi ar d ayen kan, chapeau. Ad xedmen ayen umi zemren. Ur sɛin ara aṭas n les moyens, maca atni ad xedmen ayen umi zemren. Ad tferḥeḍ, ad tferḥeḍ yis-sen mliḥ mliḥ. Daɣen, a Mass Naṣer, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, cwi kan tella la technologie. Xas akka yelli-k tebɛed fell-ak, meɛna ahat yal ass, neɣ yal ssaɛa, neɣ ur ẓriɣ ara acḥal la fréquence, theddreḍ akka yid-s, tu te rassures, elle te rassure. Tura uqbel l'émission-agi, qeṣreɣ yid-s waḥed xems, iḍelli qeṣreɣ yid-s, ass-agi qeṣreɣ yid-s. Nniɣ-as, a weddi, si tu veux intervenir un petit peu, tenna-k xaṭi. Yella yiwen ujournaliste dagi di antikit d ameddakel-iw, yenna-k efk-aɣ-d les contacts-ines bac ad nqeṣṣer yid-s. Axaṭer nettat ur telli Facebook, walu, silence total. Tenna-k ini-as, moi, je suis pas spécialiste en épidémie. Mačči, je vais pas parler comme meḥsub akkagi charlatan, je vais inventer. Ma d agla, mon témoignage personnel, ça m'appartient un jour ad d-meslayeɣ fell-as. Ass-agi tura, D ayagi kan daɣen i nettnadi. Sbaniyun qqaren-ak, en boca cerrada no entra mosca. Aqemmuc izemmen, ur keččmen ara deg-s yizan. Yiwen ma yella ur yeẓri ara lḥaǧa neɣ ur yeẓri ara tidet, yaxir ad yessusem, meɛna akkagi aṭas nettwali dɣa di les réseaux sociaux, wigad i d-yeqqaren ara tidet. Dɣa ɣef annect-agi, ad nesteqsay kan widak, neɣ neqqar-asen i lɣaci ad ttruḥun kan à la source i wakken ad d-awin isallen iṣeḥḥan. Exactement. Akka, d ayen yellan. Dɣa, imi d-teḥkiḍ akkagi ɣef yelli-k, nessaram-as ccfa s lɛejlan, nessaram-asen akk ccfa i wigad, neɣ tujya i wigad akk yeṭṭef le-Covid-19-agi. Wigad yemmuten ad sgunfun di talwit. Dɣa keččini, ad k-id-seqsiɣ, atan turiḍ yiwet n tullist neɣ une nouvelle, Comment raconter la pandémie à ma fille. La pandémie expliquée Ah, La pandémie expliquée à ma fille. Tettuɣ toujours le titre. Tagi, c'est une brève, meḥsub s trumit qqaren-as une nouvelle, s tesbanyulit novela corta, c'est-à-dire c'est pas un roman, c'est court, c'est bref. Publié-t-id di Mexique, le 12, je l'ai publié, meḥsub publié-t-id dans un journal, La pandemia explicada a mi hija, tura tetterǧem ar trumit, tetterǧem ar tṭalyanit, mazal ur ḥṣiɣ ara melmi ara tt-id-publier. Tikti teqsiṭ-agi tlul-d imi qeṣṣreɣ yakk aṭas n ṭṭebba, yelli, tagi yellan di Madrid, kra yellan dagi, l'engagement i sɛan, nniɣ-as ad sen-xedmeɣ tajmilt i ṭṭebba. Donc, les personnages n tmacahut-agi meḥsub d ṭṭbib, yakk s ṭṭbibet yellan di Fransa, sɛan yelli-tsen 7 snin, ur ḥṣin ara amek ara s-sfehmen, u nettat tesɛa l'intelligence, axaṭer nettat teqqar-as kunwi d ṭṭebba, i sin yid-wen, ayɣef ur tneqqem ara, neɣ-tt, d ayen ad tefru. Iɛǧeb-iyi aṭas le dialogue-nni gar teqcict-nni akked baba-s ṭṭbib. Anga s-teqqar, ayen keččini d ṭṭbib, ilaq ad tenɣeḍ. Ilaq ad tenɣeḍ, ih. Teqqar-as ilaq ad tenɣeḍ. Netta ṭṭbib-nni sɛan aṭas n ṭṭebba, ur ttruḥun ara s ixxamen-nsen, ttɣiman dinna kan, zedɣen i les hôtels neɣ deg ixxamen rrif n sbiṭar, i wakken ur ttkunṭamin ara tawacult-nsen. Ɣef annect-agi tura aṭas i yellan, même dagi, ẓriɣ belli llan aṭas n ṭṭebba ttɣiman kan dinna. Ur keččmen ara s ixxamen-nsen, ih. Amek ara s-tfehmeḍ i mmi-k, nettat yelli-s-nni tiɣa iruḥ le voyage, iruḥ ad ixdem une conférence, je sais pas où, nettat imir tenna-yas imi dagi telliḍ di Paris, ilaq ad d-truḥeḍ. Yenna-yas ulamek, yemma ma m-tessefhem, alors yemma-s-nni elle a essayé de lui expliquer, mais l'enfant, uqbel ad tt-aruɣ di tikit, mmeslayeɣ nekk akked yiwen, c'est un psychospécialiste di lɛeqliya igerdan. Yenna-yak agrud uqbel 4 snin yesɛa une façon d'approcher la réalité am ugrud. Mais di 5 snin ar 7 snin, yesmeḥsis i baba-s d yemma-s, yesmeḥsis i wiyaḍ, yesɛa di tigi sa fantaisie, sa façon d'interpréter les choses. Ɣef annect-nni tura i s-nniɣ, imi kunwi baba d yemma d ṭṭebbat, amek ur tneqqem ara un truc petit comme ça, voilà, neɣ-tt, mais ur zmiren ara, ur zmiren ara, voilà, c'est très compliqué. Daɣen i txedmeḍ yiwen n terme akken ur t-fhimeɣ ara, politico, virus, non, même pas. Covid politicos. C'est un mot construit à partir de Covid-19. Nekk ɣur-i meḥsub lɛeqliya umneɣ s tmussni, ad s-d-naf lḥel, c'est-à-dire les scientifiques dans les laboratoires, c'est une question de temps. Grâce à la science et à la coopération internationale surtout, c'est pas le moment de se replier sur soi, le Covid-19 sera vaincu, comme l'Ebola, comme le SARS et comme les épidémies qu'il y a eu tout au long de l'histoire. Meɛna, illa yiwen iwɛer mliḥ, le Covid politicos. Politique. Le Covid politicos, étymologiquement, politicos vient de la racine grecque polis, politike et politikos. C'est-à-dire, wid ixeddmen ɣef la politique. Illa yiwen d afelsafi d ameqqran, qqaren-as Aristote, yekteb-d yiwet tektabt, La Politique. S tegrigit, politike, la politique. Yenna-ak la science politique est le summum de toutes les sciences. Axaṭer on a besoin des politiciens. C'est l'art de la gouvernance. Maca, ass-agi, mi ara waliɣ meḥsub ttṣekkiken akk, akka ur d-qqareɣ ara d yiwen yisem, il me semble, yukan am d-ɣreɣ tura dagi un extrait. Nous devons, oui, nous devons tirer tous les enseignements de cette pandémie. Dès que tout ceci sera fini, il faudra au plus vite s'attaquer à un autre ennemi mortel. Entre amis, on l'appelle le Covid politicos. Il n'y a rien de plus dangereux pour l'humanité que certains voyous en costume de chef d'État. Je n'en dirai pas plus parce que malheureusement, llan ama i tmura anda tella la démocratie, am tmurt n llan kra ilaq, teẓram acu xedmen dinna, c'est-à-dire nekk ɣur-i weɛren akter n lcovid-agi. Weɛren akter. Même lcovid-agi atan il utilise. Llan kra n chefs d'État dagi, l'Amérique latine, ḍeyben ar la FMI des milliards sans spécifier acu ara sen-xedmen. Zeɛma c'est pour affronter, mais ilaq ad d-tiniḍ acu ara sen-txedmeḍ. Donc, moi, je pense que le terme-agi Covid politicos, il va falloir s'attaquer, il y aura un avant et un après la pandémie. Espérons qu'on tire amek? Kemmel, acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Espérons qu'on apprenne un peu, axaṭer d lewhayem ad tafeḍ timura sɛant les bombes atomiques, sɛant, c'est des puissances meḥsub, ulac akk leɛǧeb n l'armement, ur sɛin ara des masques pour leurs chirurgiens, ur sɛin ara suffisamment de gants, suffisamment d'alcool. C'est pas possible. C'est pas possible. Ilaq ad nmeyyez, mi tɛedda temsalt-agi, ad nmeyyez amek ara ngerrez timura n medden akk, axaṭer tura il y a l'interconnexion. On peut pas se replier sur soi. Mais il me semble que le Covid politicos est vraiment dangereux pour l'humanité. Il doit falloir penser, imagine, ass-a n wass-agi, meḥsub, 1% de la population mondiale sɛan 80% des richesses de l'humanité. Amek armi i timura umi d la démocratie, am Fransa, am Marikan, am imi i d-smektin iẓawaliyen. Mi d-tewweḍ la campagne électorale, mi tefra la campagne électorale, ad ten-ttun. Ad k-qqaren imir amek armi yella l'abstentionnisme. Nekk ssneɣ-ten dagi, kif kif, 30, kul ma ati 4 snin, ma ati une élection, ur ttruḥun ara ad votin, axaṭer ad k-inin 4 snin ttun-iyi, ass-agi smektin-d fell-i. Donc, il va falloir repenser un petit peu nos valeurs, moderniser la démocratie, meḥsub, y penser un peu au devenir de l'humanité tout entière. Yenna-yak Platon, yenna-yak, meḥsub, le corps social am le corps humain. Ma teqreḥ-ik tḍadet-agi tamectituḥt ur tegganeḍ ara. Aql-aɣ tura abeɛɛuc-agi i d-inufan di la Chine. Asmi yenna la Chine kan, amehbul akken i buxxam acebḥan, yenna-yak c'est un virus chinois. Umbeɛd, ur d-qqareɣ ara isem-is, axaṭer d amehbul kan, ka iban d acu-t. Alors tura, yenna-yak d avirus chinois kan, umbeɛd iruḥ ar Japon, yewweḍ ar l'Italie, yewweḍ partout, tura yekkes-asen iṣurdiyen i l'OMS. Est-ce que vraiment c'est le moment? C'est-à-dire, la pandémie, tu ne peux pas la combattre di tmurt-ik kan. C'est partout. Toute l'histoire akkagi i txeddem. Yezmer lḥal, après cela, je pense, et il a l'espoir. Il a l'espoir parce que, kini, je crois vraiment en la grandeur de l'humanité. Je crois que l'humain, c'est ce qu'il y a de plus merveilleux sur cette planète. Akka i d-tenniḍ, aṭas n les enseignements ad d-yilin si la pandémie-agi. Nessaram akka ad yili leqdic i wakken ad beddlent kra n temsal deg umaḍal s lekmal-is. Ilaq ad yili, ilaq ad Bɣiɣ ad k-d-iniɣ kan, la nouvelle-agi, anda i zemren medden ad tt-afen, imi d tagi i d lweqt-is, neɣ ahat bɣan akkagi medden ad tt-ɣren, anda i zemren ad tt-afen? Publier-tt-id pour l'instant, c'est en espagnol, di Mexique, umbeɛd je l'ai partagé dans ma page Facebook. Ma s trumit mazal, s trumit aql-i la ttnadiɣ, c'est-à-dire ttnadiɣ i Fransa, ceggɛeɣ-tt i kra n les journaux, ur yesɛin ara pour la littérature, ulaḥedd l'espace pour la littérature. Illa yiwen journal, yenna-yi-d ilaq ad tt-id-rriduiḍ ar deux pages, mais ur zmireɣ ara, c'est-à-dire, nekkini bniɣ-tt akken ccɣel une architecture, sebɛa les chapitres, 6500 mots, tebna akkenni, ulamek ara tt-id-rriduiɣ ar deux pages. Umbeɛd ad rjuɣ kra akkagi ssmana neɣ snat, ma d aglu d-yeffeɣ ara anda ara tt-publier, je la partage dans ma page. C'est plus facile. Umbeɛd, ultérieurement, je vais la transformer en livre. C'est-à-dire dans 5 ou 6 mois à peu près, je l'ai déjà enrichi, j'ajoute par-ci, par-là, j'ajoute, ad publier, d taktabt, ad tili d taktabt tis tlata-inu. Turiḍ daɣen, voilà, atan d annect-nni bɣiɣ ad d-iniɣ, turiḍ tiktabin tiyaḍnin, turiḍ idlisen wiyaḍnin. Ɣef wacu? Uriɣ sin ungalen. Sin ungalen, tamezwarut, ha-tt-a, qqaren-as Sin voz ni techo, taterjmant ar s teqbaylit, ula mebla axxam, mebla la voix, c'est-à-dire sans toit ni voix, ɣef igerdan i yettɛicin deg iberdan, les enfants de la rue. Llan aṭas, llan waḥed 40,000 igerdan di l'Amérique latine i yettɛicin deg igerdan, deg iberdan. C'est-à-dire, mi ara d-iniɣ ttɛicin deg iberdan, mačči sɛan une petite baraque, lulen, ttɛicin am nutni, am les familles-nsen, di Guatemala, ima d Brésil. Nekkini lḥiɣ di tmurt-agi n Marikan n wadda di Brésil, ḥaca ma d Mexique, ulac tamurt ur kcimeɣ ara. Illa mimi ad tzemreḍ ad k-iqerreḥ wul-ik, axeẓẓer ur tezmireḍ ara ad ten-txeẓẓreḍ. Axaṭer ma truḥem-d ar le Pérou neɣ ar Brésil, nruḥ ar Lmeksik. C'est-à-dire la misère taberkant. Nwala-ten di Lmeksik daɣen. Sin voz ni techo, i tis snat, en espagnol qqaren-as condenado sin proceso, condamné sans procès. Tagi d yiwet d aneggal diɣen, ketbeɣ-t. Le personnage principal, c'est un journaliste iɛacen di tmurt n Lezzayer deg iseggasen-nni iberkanen n 90, yettɛici meḥsub avec une identité, il écrivait sous un pseudonyme bac akken ur t-neqqen ara, xaṭer ur ẓriɣ ussan-nni nɣan aṭas d Ṭaher Ǧaɛuṭ, ayama d wiyiḍ. Alors, yekteb asmi i s-faqen s yisem-is, iruḥ irwel ar Fransa, yewweḍ ar dinna Fransa, netta d yiwen wuday. Umbeɛd, netta mumkin ar ɣur-i maître en Algérie akked wiyaḍ ad xeddmen akken le commerce, c'est-à-dire, c'est pour dire, la guerre, c'est pour vous. Moi, j'ai d'autres idées dans ma tête. Umbeɛd, iruḥ à New York pour créer une succursale, c'est-à-dire une annexe. Tout fonctionnait très bien jusqu'au 11 septembre. Tebdel akk lḥayat-is imir. Voilà, c'est ça le résumé de cette condamnée sans procès. Tuklaleḍ aṭas, aṭas ad nuɣal ɣur-k, dɣa ɣef acu i tettaruḍ, u aṭas daɣen i tektiwin i tesɛiḍ. Ansuf yes-wen. Ass-agi, imi i d-nnuḍ, ass-agi xedmeɣ-d un tajin. Xedmeɣ-d un tajin, donc, avec du poulet fermier. Am akken nniɣ-as i tmeṭṭut-iw, symboliquement, ad steṛḥbeɣ yes-wen. Voilà. U yerna rniɣ-as ciṭuḥ iselman en orange, ur ten-ṭṭeqqireɣ ara. C'est-à-dire, illa mi ma ten-ssewweɣ akken dans une petite casserole et ça donne un jus magnifique. Tanemmirt-ik aṭas. Ihi, mačči kan d tidwilin deg yedlisen-agi turiḍ, ma ad nuɣal ar ɣur-k, ma ad nuɣal ɣur-k ar tkuzit daɣenni. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas, nekkini. Uqbel ad nfak, mi yella wawal, ad rnuɣ kan yiwen wawal, iɣaḍ-iyi lḥal aṭas, imi waliɣ aṭas n yergazen d tulawin iḥeqren i tmurt-nneɣ, surtout imeḥbas n tikti. Ilaq ad ten-serrḥen. Ilaq ad ten-serrḥen, ad berkan ttmesxir. Cwi kan le Covid-agi ur ixeddem ara la discrimination, ama d wid ileɣluɣen i lan ifessawen, ahat ad ten-ikfu akk. Ahat ad ruḥen akk wigi, neɛya deg-sen. Wa nfan-t, wa nnan-as ad isusem i tmurt, meɛna tura mačči d lweqt n tsusmi, tura d lweqt n tmusni, d lweqt n la jeunesse. Tamurt ma nesɛa agdud deg useggas ad tferḥeḍ, aseggas netta s talwit, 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 ur ṣeḥḥan ara ikul, ɛeddan akk tilas, wellah ar ɛeddan akk tilas. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas, igerrez yakk wayen i d-tenniḍ, ferḥeɣ aṭas imi d-tusiḍ akkagi ar tedwilt-agi, aṭas i nezmer daɣen ad d-nessekles di tedwilin i d-iteddun akked-k. Ad k-d-iniɣ, sellem ɣef yelli-k, neɣ in-as ccfa neɣ tujya s lɛejlan. Daɣen efk-as azul d aḥmayan i tmeṭṭut-ik. Nekkini, d ayagi tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Da yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a wetma. Aql-i dagi meḥsub. Am akken qqaren dagi Costa Rica, a sus órdenes. Je suis à votre service. I di tmurt n Leqbayel, point sec. Di tmurt n Leqbayel, nekkini n At Jennad, la commune Buɣrib, taddart n Tbuduct. Ok. Adrum n At Ɛmer Wayen. Tanemmirt. C'est ça la division administrative, non? Très bien. Akkagi, ma k-id-walin, dɣa ad k-id-ɛeqlen ahat. Sellmeɣ fell-asen, ferḥeɣ mliḥ, mliḥ s warrac n taddart-nneɣ. Taddart Tbuduct, Buɣrib, walaɣ-ten, meḥsub ur rjin ara ula d yiwen ad ten-iɛiwen, ad ten-ad xeddmen ayen umi zemren, ad sen-iniɣ chapeau. Walaɣ-ten xeddmen, ttawi, xedmen akken ilaq lḥal mliḥ, mliḥ i tudrin n Leqbayel. Ihi akkagi kan, ihi, ad nekfu tadwilt-agi-nneɣ ass-agi. Ad sen-iniɣ, ihi, i wigad aɣ-d-ittwalin, atan twalam-d Leqbayel anda ma llan, ad ten-niweḍ, neɣ TQ5 ad ten-taweḍ. Ma yella win ibɣan ad ittekki di tedwilin-nneɣ, yezmer ad ɣ-d-yazen akkagi un email neɣ un message di la page Facebook neɣ di l'email-nneɣ. Daɣenni ur tettut ara i wakken ur tzeglem ara tidwilin-agi irkelli, ad tabunim ar la chaîne YouTube akked la page Facebook n TQ5 Media. Tanemmirt-nwen, ar ass nniḍen.